Eh. Yahra mau berenang tidak? Yuk, mau? Mau berenang? Pakai pempes. Kamu bawa celana enggak? Mau berenang. Yahra mau berenang. Ya, ya. Lihat burung, Dek. Dek. Ikan. Burung. Dek, jalan kok kamu, Dek. Mbak Yaya. Lihat burung. Takut. Burung. Ada burung apa, Dek? Kakak tua. Dian. Dingin enggak? Petis. Petot. Dalam. Tangannya gini loh, tangannya. Tangannya kayak Pak D. Tangannya kayak Pak D. Tangannya kayak Pak D. Takut, Bora?